Hnub no tsis mloog lus ntev ntev tau os. Tub na, muaj poj niam coob koj tsis mus yuav tus zoo na. Koj cawm mus yuav peb tus nyab thiab na, koj tsis tsim txiaj na. Koj twb yog Hmoob Yaj ib yam kuv thiab os. Koj mas tsis tsim txiaj tiag tiag na. Kuv tsis yuav koj cov lus lawm na. Kuv tsis yuav koj cov lus lawm os. Koj niam npav kuv na. Koj niam npav kuv, koj niam muab kuv tswj tuag nte na. Niam yau los tsis hais ib lo lus rau kuv na. Koj ntsia na, koj niam tuag txog na. Ua cas nej muaj lub siab lim hiam luaj li? Ob niam txiv no tau sib deev na, ua nkauj ua nraug na, tus no yog peb tus nyab na. Tus no yog peb tus nyab na. Tus no yog tus hluas nraug na. Tam sim no pw lub Bangkok City na. Xa koj mus me, xa koj mus me. Xa koj mus koj, xa koj mus koj. Tam sim no los pw lub Bangkok, Bangkok na. Xa koj mus koj,